laksana bolo gabe gugaho terbege umamu sedahasia adong di bawah inaso adong dia ile odong tuho nasotar lehona sadar doang bolo ditinggal hukum dapat tonang setak ipeita terhiri mau di sana tonangan urang siana lago di dokon dan burukan dan terpaimano. Ya semua terhibur pun itu Evi. Iya. Sini. Evi Rotua ya. Berbigaya umamu sedahasia adong di bawah inaso adong dia di leho dong tuho nasotar lehona sadar doang bolo ditinggal hukum